ang tulungan iti apo nga taltalon sila iti ili. Ko nakiti di panagtaron lain ta po nga pagsapulan iti apo nga kailya. Sapay ko nga di sumarunong administrasyon itultuloy na iti mangtulong kadagiti apo nga taltalon iti Ilia Marcos. No mampay pribadon ton iti takder ko sidadana lata tumulong kadagiti apo nga kailya nga kasapulan iti tulong no advice open iti balaymi nga umayandan dito lang ti mabalenda nga pakadanunan kanya tumulong ang lata tayo sungarod tinipag iti awan man iti kasat tumulong ang lata iti patang nga tao nga kasapulan panunutin man ang pensubli yaka mo tayo ala pagbit lang iti 3 years no anyaman iti ikadeng ni Apo Diyos kanya ko na nung umpihana na pagasatan ada iti plano ni Apo Diyos siguro kanya nga napipintas kat no anyaman iti plano ni Apo Diyos kanya iti masangwanan accepted kat no ada iti chance ko nga sublindo man kas politiko sila ting ili why not ipadas itry mo na habang kaya nakiti tao agsubliak ti taon ton ti mang desisyon no dapat lang iti karbo nga nagsubli iti ilimi wano saan so kadigito pailaan di kita nga plano hindi kita ginana take arrest pailaan then kita antay to makasanon to ti anayas iti politika iti ilite na po actually itatay ada iti meeting mi daw dialogue kaditi apo nga department heads tikait ko may sagana di napintas nga panakayawat iti sumarong administrasyon dati ili ke dinamakuha itatay no anya iti dapat nga ramiden ke kaano ka di tinuod nga transition ko nakatakwada medyo agkatawada awan tayo iti napasama nga napindas nga transition nga sila ting ili iti pinagsinukat iti mga itaulo so iti ko nakatakwada ala ko na sapay ko mata dati aramidon tayo baling hemplon ton kadi iti sumarono administrasyon tikait ko ag nalinis panakayawat ko katakwada nung pay tinukawak latrete nga ang kasagana idi ko na tikait ko mayawat ko amin tinkuana tapno adamot ito pagbasehan nanton mission nanto ti agtugaw lalo na pimpintas mo lang iti panangituloy na lalo ke pagbit lang dating taonan makabudwa tayo tapay 6 months na agin to the year ada iti pampandatanan na plano ili dati 2019 isyung matijati so ni schedule mi ti turnover mi tunod June 28 kasi noon kumabalin nasapsapa ko nakadigit po ang department sa tayong hanggang mabalin sir kasi nung turnover nga mi hantay mabalin ang kotse na hindi gamit ti unag ti munisipyo no may pag nga may turnover kung natin so nga schedule date June 28 iti bigat turnover so tumatin ti mauding aldaw ko dito munisipyo then bumakasyonak to magbasito una po DJ adenti unag ti annual investment plan ni iti calendar year 2019 matuloy matuloy mo lang digay tintulan no adda digiti agsangpan nga pondo aga po iti ngato nga dapat may apropraran digay to lang digiti nainayon ton nga project iti gobyerno munisipal digay para ti taltalon continuing digay continuing hanggang mabaling may continuing lalalo digiti 20% kami mabalin di kijeng ako tuloy-tuloy lang